Россияны даҕаны, Советскай Союһу даҕаны раһаны куораттарга сылдьыбытын гынан баран, манта ордук кыра календарь пока миэхэ тиксэ илик. Рекордсмен диэххэ сөп, саамай кыра календардарга. Ол саха сирэ биһиги оҥорбуппут. Бу ыйынан баар холобур. Хаманнык. Онтон ити обычный билин карманнайдар бааллар дии. Олор мантан улахаттар хаманныктар дии. Төһө да карманнай диэн. А так бу календарь самый кыра үчүгэй. Маннык календарь биһиэхэ аһаҕар эрэ оҥоһуллубут. Сылга биирдэ хаппаччы сууланан сабыллан турбут халандаардар сырдыкка салгылыы бэйэлэрин көрдөрө кэчигирииллэрэ төһөнөн кэмчи да соччонон долгутуулаах. Бүгүн ханнык халандаар итэҕэһин эбэтэр аһары барбытын учуоттуур күн. Ону тэҥэ история быыһын сигэтэн уруккуну аныгыны ситимнээн саҥа санаалар, толкуйдар үөскүүллэр. Арассыыйаҕа бастакы бэчээттэммит халандаардар өссө ыраахтааҕы Петр Первай дьаһалынан тахсыбыттара. Онтон ыла төһөлөөх уларыйдар, тэлэрийдэр урут да, билигин да халандаарынан туһанабыт, туттабыт, былааннанабыт. Бүгүн оттон бу көрөммүн хорохтон көрбөтөм дырааппыт быһылаах оттон 180 чэгин баар буолуй диибин. Уонна мен маннык кинигэ курдук календарь мунньабын. Тоҕо диэтэххэ, манна элбэх информация баар. Атын дьоннор ханыылла миэхэ көрүс календарь мунньар, ону бу кыра быыкаайык календарьды мунньар диye курдук ханыыллар. Или билигин массовай календардар бааллар, хас тэрилтэ айанан турар прикладной курдук. Олор информациялара суох. Мин буоллаҕына ол дьэ историяны үөрэтэр буоламмын бу кинигэ курдук календардар мунньабыт. Көҥүл тустууга СССР спордун маастара, Саха СССР физическэй культуратын уонна спордун үтүөлээх үлэһитэ Михаил Друзьянов тустуу түөлбэтинэн биллэр Чурапчыттан төрүттээх, аатырбыт Куоркун иитиллээччитэ. Олоҕун спорт эйгэтигэр анаабыт киһи. Иилиир-салайар дуоһунастарга спорт сайдыытыгар үлэлэспитэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньуулары тэрийээччинэн, салайааччынан сылдьыбыта. Михаил Егорович билигин Саха Республикатын спортивнай албан аат түмэлин салайааччыта. Историяны хасыһан бастыҥ спортсменнар эрэ буолбакка, Саха сирин чулууттан чулуу биллэр дьонун үйэтитиигэ үлэлэһэр. Араас коллекциялары түмэн, ыпсаран, көрбүт эрэ умсугутар, истибит эрэ сэҥээрдэр кэпсээнньит. Ааптар быһыытынан элбэх буклеттары, альбомнары бэлэмнээн таһаарбыта. Ханнык календарь баарый, ханнык календарь ылыахха сөбүй, холобур, соҕуруу комендуракка бардахпына обязательно көрдүүбүн букинистскай кинигэлэргэ. Билигин онтон эрэ редко булаҕын, онно биирдэ эмэтэ холобур ол открытый баһаардарга тиийдэхпинэ, онно эмиэ оҕонньоттор дымээхиттэр да холобур эмиэ кинигэ атыылыыллара буоллахтарына, онно эмиэ көрөммүн Һин редкэй календардар буолабын. Үчүгэй оҥороллор эбит диэммин холобур көрдөрүөм этэ буоллаа дии. Манна религиозный ханнар еще анти религиозный диэн сытар этэ даҕаны ханна эрэ бырахпыппын дии. Ээ быһыта дии. Үрдээх элбэх оччолорго тэһэбиэскэ кэмҥэ таҥараны утары почти сотору-сотору таххалыыр. Календарь антирелигиозника 1939 сыллаах диэн. Оччолорго бу таҥараны итэҕэйи суохтааххыт диэн, бу таҥаралар биһигини бу дьоннору абынныылар диэн. Уонна таҥараһы итэҕэр буоллахына арахсыы таххар диye. Ким эрэ мусульман, ким эрэ буддист, ким эрэ европейскай таҥаралаах. Онтон бу таҥараны ылаан истэххэ норуот бары холбоһобут бары биир киһи курдук буолабыт диэннэр ол иһин дьэ бу ойууну итэҕэйимээн диэн ол сымыынан кэпсиир дьону эмиэ итэҕэйимээн диэн пропаганданы ыыталлар эбит. Ол иһин бу маннык календардар холобур бу даже хаманнык Ленин, Сталин, Маленков барыта бааллар буоллаа дии. Примерно сүүбэтэ таха сылаата мустаҕым дии. Миэхэ холобур 39 сыллаах примерно алта календарь дүссе суох. Вот. Ол аата почти 39 сыллаахха кырата уон календарь таххын сөп этэ буоллаа дии. Онон аҥаара баар. Онон 30 сыллаах календардары көрдүүбүн тоҕо диэххэ 30 сыллаахха Советская историята үрдээх улахан хамсааһынна буолбуттар. Арааһын репрессиялар, Тоҕо тоҕо репрессиялээбиттэрэ, вот Кирэбы тоҕо өлөрбүттэрэ, итинник моменнар холор онно чиэнэдик суруйаллар буоллаа дии. Ол иһин итинник билээрибин. Бу календарьдары көрдүүбүн. Холобур, 35 сыллаахха буоллаа дии, репрессия хааланарыгар дьоннор тыыстабары тыыннаах турунна бары хаама сылдьаллар. Сталин буоллун, Берия буоллун, Маленков буоллун, Жуков буоллун, Молотов буоллун, Булганин буоллун, Микоян буоллун бары хаама сылдьаллар. Ол иһин буллаҕына бу календарга тугу даҕаны сымыйаны хоруйбатта. Уонна календарь бэйэтэ бу союз историятын бааччы суруйар. Уонна кэннигэр үрдэ элбэх справочниктар бааллар. Бу календарым буоллаҕына урук-уруккаттан вообще ол справочный материал былыргыттан холобур миэхэ 1860 сыллаах календарь баар. Бу инниттэн сына календарь таҕыстаа дии. Хаманна туох баар дааннайдар тарсиһигэр ханна туох буолар турарын игин баатын хурьяла. Даже бу манна бир календарга баар этэ бу Хаха сиригэр 1908 сыллаахха улахан ярмарка буолбут. Бу ярмарка буоллаҕына Кытайтан, Японияттан, элбэх дойдуттан кэлбиттэр. Онно буоллаҕына ол уон хонуктаах ярмаркаҕа хас киилэ табаах атыламмыта, хас киилэ саахар атыламмыта, хас киилэ бурдук атыламмыта, ону таһынан хас миэтэрэ сиидэ сатыламмыт. Холобур, оччолорго биһиги туохтарбыт уон манньыаттаах, эргин кушнеттаах холобур сибээстэринэн Англияттан даҕаны кэлэн манна эргинэллэр эбит диэн. Ол баата фиксируйданар эбит. Хас киилэ арыгы атыламмыта, хас киилэ туус атыламмыта. Бу календарга холобур баар. Бу буоллааны судебный календарь диэн. 1676 сыллаах. Бу манна ханнык уокурукка ханнык судьялар бааллара, ханнык быһылаанны буолбуттарын ханнык сууттаабыттара бу 1876 сыллаахха холобур суруйаннар маннык түҥэтэллэрэ булу интэриэһинэй. Аны туран бу маннык отрывной календарь диэн баар. Эмиэ быраахтаах анаҕа календарь. 1906 сыллаах. Бу. Бу календарь бэйэм хатта булбуппун өйдөөппүн гынан баран сөҕөрүм диэн бар отрывной календарьдартан күн аайы илиистэри быһыллан быраҕыллан иһиэхтээхтэр буоллаа дии. Бу буоллаҕына кинигэ курдук бу миэхэ барыта олох бүүс бүтүннүү Үйдээ үчүгэй бу полностью бар календарь. Сыыппарата улахан эҥин отрывной календарь. Манна биир отрывной календарь 1910 сыллаах. Бу буоллаҕына аҥаара хаалан иһэр. Маннык холобур маннык быһаллар. Быспыттара бу баар холобур. 1910 сыллаах календарь. Редкэс маннык сохранись быстыбакка хаалбыт календарь. Бу эмиэ биир сыл почти толору баар олох. Календарь осынан интэриэһинэй холобур бу быыкаайык 1928 сыллаах Батырааский справочник календарь диэн. Вот. Урук буоллаҕына бу маннык бааһынайдарга исписээннэ оҥороллор быһыылаах, онно бу барытыттан быраабыла ол туһунан суруллубут. Регионнарга, губернияларга баатыгар тарҕан буоллаа дии. Бу эмиэ миэхэ ириэткэ буоллаа дии. Уонна бу 1915 сыллаах эмиэ түөчэлэргэ диэн подруги диэн эмиэ подруга диэн календарь. Эмиэ бу ыйынан ханнык бырааһынньыктар буолаллара уонна чэ бу манна суруналлар, бу хоһоон баар, ааҕаллара буолуо бэлиэтэнэллэр. Көрө оҕус гынан баран сүрдээх элбэх информациялаах календарь. Вот маны эмиэ интрига ылан көрөөччүлэр. Вот. Уонна бу календарь кухня меню диэн баар бу былыргы нууччалыы алфавитынан буоллаа дии. 1900 уол атыраахтааҕы хаана мииммит, торуойбут, салааппыт, мучной оҥоһуктар. Даже бу хаттыһаны хайта оҥорор туһунан баар как приготовить лучшие французские горчицы диэн Холобур, ол аата Европа дойдуларын гин суп горох с моркови диэн баар. Тыыста барыта бу быыкаайык календарга баар. Маны сиэпкэр укта сылдьыаххын сөп холобур ханна баҕар илдьэ бараҥҥын. Биир эмиэ редкэй календары булбутум бу баар. 1938 сыллаах календарь. Бу олох полностью страницанан баар. Ол иһин бу исписээн ууран турбун уонна бу маннык холобур күн аайы арыйаммын тутта сылдьыбытым уонна тугун ааҕар буоллаам. Барыта коммунистическайдыы соҕус суруллубут. Только бу манна холобура бу уруһуйдар суохтар. Сорох календардарга ыраахтааҕы гиннэригэр игин или бу да календарь ыллахха сыыста барытыгар холуур бу уруһуйдаах. Бу биэриэни үнтү марайдаан эспиттэр. Биэриэ диэн куһаҕан киһи диэннэр ити Хрущев бу киһини тута ылан ыттаран турар буоллаа дии. Ол иһин били империя туһунан сүрдээн суруйаллар. Стадионларын кытта биэриэ былааска кыламман 2 миллион киһини туохтан хаайыттан таһаттарар. Хрущевтаах куттаналлар бу киһи былааһы быдьаары гынна, Сталин курдук наһаа жестко буссу, онон бу киһини дьаһайдахпыт табыллыыһы диэннэр тутан ылан бараннар. Англия шпиона буолбут биллибит онон диэннэр биэрини Сыл аҥара сэлиэстийэлээн бараннар ытан тураллар буолла дии. Барытын таба курдук эппэппин ол гынан баран ти омук журналистара сүрдээх элбэҕи чиэһинэйдик суруйа быһыылаах мантан архыыптары илдьэ таххаллар быһыылаах. Онно ол протокол ол бу улахан мунньахтар игин материалларын барытын туруораллар буоллаа дии. Онон үөрэтээн. Оннуттан бу сүүбэһи сүүбэ бүппүтүн гына бу маннык календарь таһаараллар. Дьэ бу 100 сыллаах Россия историята бу манна баар. Улахан событиелар барыта бааллар бу кинигэ. Бу буоллаҕына ыйынан баран иһэр. Сыла холобур 1900 диэн. Онтон ыла буолла бу 1915 сылдыы, 1935 сылдуу, 1905 сыл бата тохсунньуга буолбут событиелар кэлэллэр. Онтон олунньу гиэнэ кэлэр бу холобур. Бүгүн аҕыс чыһыылаах холобур оччолорго сүүбэһүс үйэҕэ туох буолбут эбитий диир буоллахха маннык диэн суруйаллар. 1955 году 8 февраля в Кремле смена власти. Вместе попавшего опалы Георгия Маленкова председателем Совета министров Советского Союза назначен 60-летний Николай Александрович Булганин. Ордук маннык барытын суруйан иһэллэр. Остуоба уура сылдьан көрөөччүбүн. Кэлин сааһыран баран киһи туох дойду олордум, тугу билиэххэ нааданый диye. Онто ити кинигэ курдук календардар ити мунньабын тоҕо диэх элбэх даннайдаах буллаа дии. Уонна бу маннык ыйанар календардары буллаҕына эмиэ бу календары холобур любой ыллахха бу кыайыы Теодор Хылыгар таххыбытыгар манна үрдэ элбэх холобур мин билбэт информацияларым бу холобур бааллар буолаа дии. Ол иһин была бу маннык календардары эмиэ холобур мунньабын. Сталин это бу эмиэ редко атыга таххар, онон билигин Сталин туһунан туох тулаххан бобуу оттон аҕа дойду сэриитин кыайбыт киһи. Ол иһин буллаҕына бу маннык кини олоҕун көрдөрөр холобур календарь буоллаа дии. Бу, бу барыта киниэхэ аналлаах. Бу, бу буоллаҕына барыта Россия хаччылара. Бу 1917 сылта хаала уманнык Россия хаччыларын туһунан. Бу эмиэ биир табаарыһым бэлэхтээбитэ. 5 рублей. Уонна билигин дьэ бу бу календарыттан наһаа улахан дааннайа суох дииллэр. Диибин диибин гынан бу манна бу информацията элбэх буолла дии сөп. Уну таһынан балааны бу эми сурулла сылдьаллар буолла дии. Уонна ити билигин дьэ уол мөккөһөбүт уол оҕус муоһа тосто да тостубат дигинэн булаттан химмиир былыргы былыргы биһи дьоммут оҥордохторо дии тохсунньу 31 күнүгэр холу биир муоһа тостор диэн ону ол биһи мөккөспүтүнэн уон үс хонугу тардан биэрбиппитин оҕуспут муоһа уну кэтэһэн турбат буоллаа дии син биир тостор кэмэ тостор буоллаа дии онон итини мин бэйэм тинни санаалаахпын уонна именно тохсунньу 31 күнүгэр кыһыммын аҕара бүтэр 210 хонук уже кэлэбит. Хахалар приметэлэринэн олбуорга таханнар отторун ааҕаллар диэн буолар, аҥаара баар буоллаҕына хаас уже Ньукулуҥҥа тиийэр оттоохпун диэн буолар буоллаа. Уонна бу сахалыы аспыт буоллаа дии. Бу эмиэ үрдээх үчүгэй, бу манна үрдээх элбэх информациялаах бэйэҕит билэҕит, туохха дьоҥ тыыста барыта баар. Ону гынан Оттон киһи туһанар буоллаа дии бу аандас кырыһабай диэн буолбакка бу саха культурата буоллаа дии аспыт. Ол иһин бу маннык эмиэ миэхэ Баар. Уоннаттан бу литература сылыгар эмиэ үрдээх үчүгэй саха суруйааччыларын таһаарбыттара. Календаары оҥороллор гынан билигин туох оҕус одноразовый календардар буолла. Ити маннык историялаахтары сэнэн оччо курдук оҥоро сатаабаттар. Календарь диэн биир сыл тутулламан быраҕыллыахтаах буолла дии сөп дии. Ол иһин ити наһаа кичээн оҥорботтор. Только бу юбилейнай даталарга оҥороллор буолар. Уонна бу Сэбиэскэй Союз Сэбиэскэй Союз буола сылдьыбыппыт. Ол онтукам дамия памятнай бу манныгы билигин мээлэ көрдөөн баппыт буоллаа дии. Бу Сэбиэскэй былаас 60 сылыгар бу үчүгэн көрбөккүн да бу Олор сибэкки курдук бараххаттар. Маннык кыаҕыран олорбуппут буолла дии. Бу гииммит, Союн республикаларбыт. Наһаа уникальнай, наһаа киэҥ историялаах календарь. Олох историята барыта. Уонна бу буоллаҕына обычный календарь народнай календарь диэн. Бу манна үчүгэй диэн онтон арааһынай ырысыаптар бааллар. Даже холобур тымныйдаххына дуу, иилиһин ыарыйдаҕына дуу, лечимся народными средствами диэн хас ый аайы маннык туохтар бааллар. Хадьа эмтэнэр туһунан былыргы тугунан холобур гриппкэ, грипп тоһорулла сылдьар. Бу манна дьэ былыр ыраахтааһын аҥа бүһэ бүгүлэрбэ хадьа эмтэнэллэрин туһунан бу манна сурулла сылдьар. Холобур тымныйдаххына дуу, иилиһин ыарыйдаҕына дуу, лечимся народными средствами диэн хас ый аайы маннык туохтар бааллар. Хадьа эмтэнэр туһунан былыргы тугунан холобур гриппкэ, грипп тоһорулла сылдьар. Чтобы не заболеть гриппом, во время эпидемии для профилактики можно использовать настой чеснока. Мелко нарезать 2-3 дольки чеснока, залить 20 30-50 миллиграмм кипятка, настоять 2 часа, просидеть, закапывать в нос на 2-3 капли каждый день, день-два раза. Вот, холобур. Инне диэн бу холу гриппка. Ону бу хаста варианнары бааллар буолла дии. Ангина, при начинающейся ангине нужно в течение несколько часов жевать сотовый мед. Элбэх ыарыыга холобур этиилэр бааллар. Бу календарьдарын үрдээх туһалаахта. Миэхэ ол российский летопись диэн улахан маайы кинигэлээхпин. Ол кинигэбэр холобур киэһэ игин ылан көрөбүн. Дьэ бу кинигэни эмиэ Москва случайно түбэһэммин ылбытым. Бэйэтэ почти 5 килилээх. Бу буоллаҕына Россия историята саҕаланыаҕыттан баар буоллаҕа. Бу 15 үйэ вот. Бу ахсыс үйэ, сэттис үйэ. Дьэ уонна бу буоллаҕына Россияҕа Россияны холобур халайбыт барыта ыраахтааҕылар. Бу кинилэр историялары холобур Романовтар. Екатерина Второй буоллун, Петр Первый буоллун, Николай Второй буоллун, Романовтар туохтара бу баар. Аны туран бу биир өттөрө кинилэр родословиялара баар. Бу кимтэн төрүттээхтэр, хайдах барбыт оҕоломмуттар бу бу Россияны халайбыт дьоннор. Үс сүүстэн тахха сылы быһа. Ол иһин холобур бу кинигэ миэхэ үрдээх улахан туһалаах. Аама интириэһиргиирим онтон бу сэбиэскэй кэмнээх буолла. Путиҥҥа дылы бу кинигэ холобур баар буолуохтаах аһаарыта. Путин былааска кэллэ. Бу турар уол. Так, уонна элбэх календардаахпын буоллаа дии. Миэнэ календарым барыта Россияҕа аналлаах буоллаа дии. Ыраахтааҕы хаҕыттан бу билиаҥҥа дылы. Вот, ону биир саамай табыллыбыт календарь уонна бу календары булбуппутунан сүрдээҕин астынабын. Бу манна Советскай Союз саамай туругуран кэбэр оҥоһуллубут туох баар информация барыта баар. Страна социализма диэн календарь. Онно бу Ленин, Таһаҕалаан Ленин, Сталин, Страна социализма календарь 1945 сыллаах. Бу манна холобур бу Советскай Союз историята тыыс да барыта баар Союз республикаларынан. Маны аахтахына оччотооҕу кэмҥэ 1994 сыллаахха бу биһи дойдубут хадьа курдук туругуран турбутун, элбэх фабрика, хобуот тутуллубутун, үөрэхтээһин тутуллубутун тыыс табаатын бу мантан билиэххэ уонна үөрэнэр диэххэ сөп. Киһи кандартан элбэххэ үөрэнэр буоллаа дии. Бу буоллаҕына биһиннэри кыайбытын гынна немецтэр биһиэхэ подарок оҥорбуттар. Исписээннэ Хакастааннар аҕалан биэрбиттэр диэн миэхэ кэпсииллэр. Манна буоллаҕына бу аҕа дэһэриитигэр кыайбыт маршалларбыт тыыс табары бааллар. Бу Жуков, Василевскай, Ворошилов, Буденнай. Бу маннык примерно улахан маршалла тыыс табар бааллар. Коня, Рокоссовскай, Рокоссовскай 45 сыллаахха парааты туохтаабыта дии, командалаабыта дии. Жуков буоллаҕына кыһыл площадка приемнаабыта. Вот. Бу баата кыайыны аҕалбыт маршаллар уонна бу редко барыта немецтии суруллубут. Бу манна кытта Советскай Союз биир гына барбыт календарь холобур. Москва гена. 1945 сыллаахха сахалары суруйбуттар. Онута үгүс киһи билэр буолуохтаах, билигин оттон барыта аһаҕастык кэпсэтэллэр буоллаа дии бу. Бастаанньа Якутоп диэн 1642 сыллаахха. Онно короче бу Намҥа Головин воеводата тиийэн бу бөтүннэри Бетюнскай волости диэн барытын тутан ылан дьиэҕэ хаайан баран уоттаан кээспиттэр диэн бу манна сурулла сылдьар. Союз саҕанааҕыттан бу туох да тугу секрет оҥорбокко баары баарына суруйбуттар диэммин бу бэлиэтии сылдьабын. Уонна үгүс учуонайдар даҕаны уонна улахан политиктар билэллэр. Маны буоллаҕына примерно бу тоҕуон сылларга мантан тахханнар миһуоттар бу манна бүтүҥҥэ улахан таас турбуттар диэн сурах истибитим. Сахалыы кандаардар примерно бу туох энтэн аҕал үйдэ иһириитин кэнниттэн таххыбыттар быһылаах 6-10 сылларта. Уну холобу бу бааллар. Бу миэхэ элбэх, конечно. Холобу 1964 сыллаахха основном Пушкин библиотеката таһаарар. Ону дьэ бу 64 сылга холобур кимнээх үбүлүөйдэрэ, ким туох улахан событиелар бу манна тыыста барыта бааллар буоллаа дии. Чернышевскай манна кэлэн бүлүү олоро сылдьыбыта дии. Туох 75 сааһын бу 64 сыллаахха туолбут. Холобур итинник бу маннык бааллар. Вот 68 сыллаах бу эмиэ календарь знаменитых и памятных дат Якутска СССР 68 сыллаах. Онто бу Саха календардар оттон сыл таххаллар була тиэппитим курдук. Ол гынан баран бу календарь буоллаҕына кыайан успейдаан бэчээттээбэтэхтэр дуу или кумааҕы типография оһуохпут дуу бу маннык машинка бэчээттээбиттэринэн аһаарыттан улуустарга ыыппыттара буолуо. Тоҕо диэхэ бары улуустар, куораттар бу манан көрөннөр улахан событиелары бэлиэтииллэр. Онтон бу Хүбэккэ сыллаахха биһи билэрбитигэр бу маннык сахалыы кандидат таххыбыта. Ону мин буоллаҕына ылан бараммын соччо астымматаҕым. Бу республика 100 сылыгар холобур манна биһи Бараахаппыт, биһи Омуһаппыт, биһи Винокураппыт манна баар буолуо этилэр буоллаа дии. Ону бу манна бу 2-3 киһи холобур кыратык ахтыллан ааһаллар. Онон маны хотя үчүгэйдик юбилейин тугун раскрывайдаабатахта дии саныыбын. Ону таһынан мин спорт киһитэ үлэлиирин быһытан бу холобур 2009 сыллаахха таһаарбыттара. Валерий Пантелеевич Кошня манна үлэлэспитэ. Онон гына бу календарь биһиэхэ спорттарга эмиэ настольный кинигэ курдук манна элбэх спорт событиета баар уонна уһуннук үлэлээбит уонна спортка элбэхтик ситиспит биһи олимпиецтарбыт аан чемпионнара уонна улахан сүүрүктэрбит барыта бааллар. Табыллыбыт туокка өссө маны өссө бэн оҥоруохпутун сөп этэ диим уже уон даҕаны эми 16 кылаастаа дии. Календары туох мустум диэммин сахалыы календарь оҥоруохпун баҕарбытым. Бу Сэрик Республика 100 сылын туолуохтаах диэммин маннык парей оҥорбутум. Холобур хас биирдии тэрилтэҕэ, школаҕа баар буолуохтаах диэммин холобур туохтаатаам дии. Бу ол тохсунньу бастакы күнүгэр бу кимнээх улахан халааччылар дуу бааллар бу Жирков как раз тохсунньу бастакы күнүгэр Александр Николаевич төрөөбүт. Бу маннык баран иһиэхтээтэ, аллараа тыа буллаҕына эмиэ бу улахан событиелар киириэхтээхтэр этэ. Ол анда саха эрэ буолбакка баллара өттө холобур Советскай Союзка дуу, аан дойду туор событие буолбутун туһунан буолла дии. Онуттан бу материалын барыта сылдьаллар. Элбэхтик ырытыһан, элбэхтик дьүүллэһэн бараммыт бу биэрсиэбин республика чулуу дьоннорун кыым хаһыкка таһааттаран туробун 100 киһини. Вот. Бу иннинэ буоллаҕына сүбэһи сиэбитүүтүгэр эмиэ уолаттары кытта республика 100 чулуу дьоно диэн оҥорон турабыт. 1999 сыллаахха республика 100 киһитин диэн оҥороммут кини оҥорон таһааран турабыт. Дьоннор тахха тураллар, сайдыы баран иһэр. Онон дьэ ол хаһан эрэ вдруг бу календарбын оҥоро күннээх буоллахпына ханнык момент баар буолар ини хахайын туһунан календарь оҥоруохпун баҕарабын. Уонна бу календарь именно школа оҕолоругар анаан диэммин оҥоруохпун баҕарабын. Школа оҕолоро бу бэйэлэрин историяларын билиэхтээхтэр диэн.